Moon Everlasting. Malaki po yan. 40 pesos. Order lang kayo mga suki. Vanilla flavor. 40 pesos din. Cheese mamon. Malaki yan. Malapad. 40 pesos only. Pampasalubong. PM lang po mga suki. Dito lang kami sa Golden, malapit sa Jollibee, karatig ng Shell. Sans Ribaw Vanilla 30 pesos only. Pwede yung pampasalubong. Sans Ribaw Choco 30 pesos only. 6x3 220. 10x14 450. 9x3 400. Mango 250. 9x9 370. Pili lang po. Daming pamimilian.